Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ maˇ chi pa 14 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 10 ka nehˉ 1 leh 2, Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 10 ka nehˉ 1 leh 2. Aˍronˍ ve yaˇ Naˍdaˆ leh Aˍbiˇhuˆ lehˬ, hkehˇ pe le hk'aw shiˉ g'euꞈ leh shaˉ hawˉ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Aˬ miˍ oˇ ve lehˬ maˇ daꞈ kehˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ hk'e ve tuˉ tanˇ piˇ tuˬ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ taˍ. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ teˇ cawˬ haˉ aˬ miˍ ce yaꞈ la piˇ leh, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ toꞈ pehˍ piˇ lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ taˇ te. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve, teˇ nyi htaˇ yawˇ hui geh lo hkehˉ chaw saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ca guiˇ la tuˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, hkehˉ chaw saˍ laꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hui dawˇ nyi leh jehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te leh haꞈ yuˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ chiˇ gu ve yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ k'o g'aˆ shaˍ g'aˆ dawˆ leh g'aˆ te ve, teˇ g'aˇ k'o vaꞈ dawˆ leh vaꞈ te ve, teˇ g'aˇ k'o ngaˇ te paˍ k'o ngaˇ te ve, nuˇ shaˍ te puiˉ paˍ k'o nuˇ shaˍ te ve, le shaˍ tiˉ tiˉ hehˉ mehˬ jaˇ ve hk'a biˇ te teh taˍ leh, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Hkehˉ chaw gaˬ la leh yawˇ geh naꞈ uˉ te tawˇ yaw leh te tuˬ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ geh caˇ tuˬ htaꞈ caˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hpui lo hk'aw lo awˬ chiˇ hk'a biˇ keu teh taˍ leh, chi ve awˬ chi ve oˇ ve awˬ oˇ ve k'oˆ leh hk'a leh, hkehˉ chaw htaꞈ ha lehˬ hk'a bvuhˆ caˇ tuˬ, hk'a mehˬ caˇ tuˬ, caˇ mehˬ dawˬ mehˬ tuˬ awˬ pon, hk'a bvuhˆ caˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkehˉ chaw chi awˬ chiˇ keu teh ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, ngaˬ shaˍ maˇ caˇ ve yaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve k'o, hkehˉ chaw laˬ ve htaꞈ te caˍ te taw piˇ tuˬ awˬ pon, vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ nuˇ shaˍ ngaˇ shaˍ hk'a dehꞈ gu leh teh taˍ ve awˬ hk'aw leh, hkehˉ chaw chi awˬ hk'aw leh Daˍyeˍlaˆ hk'e le g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh ceh caˇ ve chaw law ceˇ. Chi pa taw yawˇ hui te teh taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, a hk'e le hpehꞈ k'ai laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui caˇ gaˇ jaˇ ve, ngaˬ hui mehˬ jaˇ ve awˬ chiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te teh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hkehˉ chaw laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a bvuhˆ caˇ mehˍ, hk'a bvuhˆ caˇ mehˍ k'oˆ leh awˬ chiˇ nyiˉ keu piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw hkawˇ nawˇ a ve ceh chi teˇ ceuˬ taˇ te. Nawˬ ve hkehˉ chaw laˬ k'o nawˬ awˬ chiˇ keu teh piˇ ve awˬ daꞈ a cawˇ a hehꞈ k'oˆ leh hkehˇ hk'aw nyiˉ keu piˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ le hehꞈ, chi ve mehˬ jaˇ ve, chi ve caˇ, chi ve mehˬ jaˇ ve k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to a shawˍ leh nawˬ mehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ ve oˇ ve hkehˇ hk'aw nyiˉ keu piˇ ve teˇ yanˇ, oˇ teˇ g'aˇ maˇ caˇ ve k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Caˇ tuˬ maˇ heˆ, maˇ caˇ tuˬ maˇ heˆ. Oˇ hk'e te k'o nawˬ nyi ma leˬ ve hk'aw caˍ piˇ ve chi a hk'e le hpehꞈ ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui geh hkehˉ chaw laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, keu teh piˇ k'o lehˬ lawꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Mehˬ jaˇ ve k'oˆ leh, shu ve awˬ hkehˇ hk'aw lo awˬ chi nyiˉ keu piˇ ve teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ htaꞈ taˍ leh teˇ pawˆ kaꞈ taˇ k'awꞈ te tehꞈ chi teˇ maˬ tiˉ k'o, teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ leh k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ceuꞈ ve hk'e le shu maˇ ceuꞈ, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve hk'e shu maˇ dawˇ cawˇ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ teh tuˬ loˍ ve, leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ceuꞈ ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha maˇ ceuꞈ ve, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve law. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 ka nehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo, Naˍdaˆ leh Aˍbiˇhuˆ k'oˆ ve chaw Aˍronˍ ve yaˇ paˍ yoˬ. Yawˇ kaꞈ paw hkuˇ te tuˬ awˬ pon hk'a lehˬ chiˇ aꞈ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Tuˉ tanˇ kuiˬ hkehˇ pe le hk'oˆ lo sha hawˉ yuˬ laˬ leh tuˉ tanˇ ve, maˇ daꞈ kehˬ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ce la leh toꞈ pehˍ piˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ te tcuh ve htaꞈ te ve, sha hawˉ tuˉ tanˇ ve awˬ pa Aˍronˍ maˇ heˆ k'o te maˇ hpehꞈ ve kaꞈ yawˇ nehˬ te ve, awˬ k'oˆ kaꞈ yawˇ nehˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ kehˬ bvuhˆ venˇ leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ hk'e le ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ caˇ ve, tzuhˬ dawˬ ve, a shu yawˇ awˬ to daꞈ kehˬ tuˬ maˇ te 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 leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ yaꞈ ngaw ngaw ca te ve pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo aˬ miˍ ce la leh, Naˍdaˆ leh Aˍbiˇhuˆ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ aˬ miˍ toꞈ pehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha maˇ lawˬ ve, G'uiˬsha maˇ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ nyi leh maˇ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. K'oˆ k'o, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le, aˬ htoꞈ ma lawˬ laˇ ve le, aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le, chi ve kaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha maˇ k'oˆ a ve aꞈ tawˇ aꞈ nawˬ G'uiˬsha k'oˆ ve tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha maˇ te tcuh laˇ ve aꞈ G'uiˬsha te tcuh laˇ ve tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ve kaꞈ nawˬ G'uiˬsha geh ca k'awꞈ yuˬ k'ai k'oˆ leh awˬ leh meuˇ k'o nawˬ G'uiˬsha ciˍ yaꞈ laˇ ve ceh yoˬ. Awˬ bon maˇ hpehꞈ leh venˇbaˆ hpehꞈ k'ai laˇ. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve yawˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ceˇ. G'uiˬsha awˬ yawˇ htaꞈ kawˆ tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve, yawˇ te tcuh laˇ ve hk'e le ceh tiˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve chaw k'o, g'a jaw tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve, Chiˇ mvuh liꞈ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e yoˬ. Haiˬ ve chaw hui ve dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve chaw g'a hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ a k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ yawˇ maˇ ca cuˇ. G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ tiˉ yawˇ cuˇ tuˬ ve, venˇbaˆ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ kawˆ ve chaw teˇ hpaˍ geh yawˇ awˬ chawˇ maˇ te. Leuˉ leh, G'uiˬsha maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ leh haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw geh awˬ chawˇ maˇ te. Chi ve chi a yehˉ uiˍ jaˇ law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ te cawˇ ve htaꞈ taˇ te, maˇ te na ve htaꞈ taˇ te, nuˇ shawˍ chaw leh nuˇ tawˇ heuˆ ve hk'e shu geh g'aꞈ heuˆ ve kaꞈ taˇ te, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ tuˬ teˇ maˬ a yehˉ uiˍ ve mehˍ. Nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha lawˬ ve chaw, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ heuˆ gaˇ ve ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve kaꞈ mawꞈ k'aw meuˇ ceh maˇ heˆ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ ve G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Nyi ma pfuhˇ a leh uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ a leh, g'a caˇ ve maˇ g'a caˇ ve htaꞈ maˇ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo te ve, chi hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ nyi ma aꞈ shiˍ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve awˬ te laˇ ve htaꞈ neˇ shoˍ ve hk'e ceh ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve maˇ heˆ. Neˇ maˇ laˇ awˬ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ cawˇ awˬ cawˇ jaˇ k'oˆ leh neˇ shoˍ ve k'oˆ ve, shoˍ baˬ ve k'oˆ ve chi awˬ liˇ ceh ca te ve, G'uiˬsha htaꞈ shoˍ maˇ hpehꞈ. Awˬ liˇ hk'e ceh G'uiˬsha htaꞈ te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve kanˉ te k'o nawˬ nyi ma kaꞈ g'a pfuhˇ ve, awˬ to teˇ to ma kaꞈ tuˬ keu tiˆ keu hk'e le uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh g'a te ve, chi hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve mehˍ. Chi hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha nyi taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ hk'aw kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ, teˇ htehꞈ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ jehˬ paˍ lehˬ, teˇ htehꞈ g'a tuˬ ceh te ve yoˬ. Teˇ htehꞈ g'a tuˬ maˇ dawˇ law leh kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma pfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o teˇ htehꞈ awˬ hk'aˇ jehˬ k'o teˇ htehꞈ tiˉ g'a ve, g'a tuˬ maˇ dawˇ law ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ htehꞈ keunˍ ve pa taw teˇ htehꞈ hk'a biˇ g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ, g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ g'a gaˇ leh te ve maˇ heˆ. Chehˇ kuiˬ htaꞈ g'a gaˇ leh te ve maˇ heˆ. Taˍ uiˍ laˇ piˇ dawˇ leh chiˇ mvuh laˇ piˇ leh, chiˇ mvuh laˇ piˇ dawˇ leh te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo te ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha lawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ leh, a shu haꞈ shaˉ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve awˬ ngaˬ hui maˇ na k'o a shu na-oˬ, shu htaꞈ piˇ a ve maˇ heˆ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ leh a shaꞈ maˇ teꞈ k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ awˬ chi ve htaꞈ maˇ shiˍ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ piˇ a ve maˇ heˆ ve yoˬ. Yawˇ hui maˇ na yuˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na k'o, Yeˍsuˆ hkawˇ a shu na tuˬ le. Ponˬ laˬ ve laiˉ pawˆ ngaˬ bon maˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ le, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ hoˆ zuhˇ g'a jaˇ ve chaw naˍ baꞈ teˇ awˬ hk'aw leh, hpaˇ shiˉ ve Moˍhaˍmehˆ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hpaˇ shiˉ teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ hui Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, yawˇ hui ve saˍ laꞈ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ g'aꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ htaꞈ ma hpehꞈ le. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve htaꞈ maˇ na. Canˇ paˍ htaꞈ haꞈ k'oˆ kaꞈ maˇ haꞈ. Haiˬ ve taˇ te k'oˆ kaꞈ te ve. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve htaꞈ maˇ na leh maˇ te ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon maˇ g'a ve. Chi pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh yawˇ ve piˇ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve mehˍ. Hk'e pa taw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui te gaˇ hk'e te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ ve hk'e le te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ tiˉ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha maˇ ceuꞈ ve, G'uiˬsha tawˍ aˍ tsuhˇ a ve ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ loˍ ve, Aˍronˍ ve yaˇ paˍ naˍ daˇ leh Aˍbiˇhuˆ G'uiˬsha maˇ tcuh a ve kanˉ yawˇ hui te ve, G'uiˬsha maˇ k'oˆ piˇ a ve te ve yoˬ pa taw, daꞈ haˉ aˬ miˍ toꞈ pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leuˉ te htehꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ, yawˇ leh te kaꞈ maˇ hpehꞈ, awˬ hk'aˇ jehˬ leh kaꞈ te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o chi hk'e hk'a caˆ e ngaˬ hui g'a na yuˬ leh g'a te ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon yawˇ gu taˍ ve yawˇ ve a loˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve hk'e, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve, ngaˬ hui bon hkawˇ na yuˬ ve, ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve, ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'a suh ceh tiˉ ngaˬ hui te htaˇ hehꞈ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha maˇ k'oˆ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha maˇ te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi leh te ve teˇ ceuˬ taˇ te. Oˇ hk'e te ve chi teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh te ve chaw htaꞈ k'o, G'uiˬsha haꞈ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a tehꞈ, dawˇ nawˇ leh shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a zuhꞈ ve hk'e, mvuhˇ htiˇ laˇ hpawˇ ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ nyi ma maˇ luˬ leh coˇ caˇ puiˉ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'aꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te heuˆ e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve dawˇ nyi kuiˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve hkui piˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ la leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve kanˉ te ve, a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˇ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve hk'e, chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cawˬ leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ bawˬ maˇ kaˆ ve hk'aw nyi ma pfuhˇ leh uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ. Awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ kanˉ te puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ ha cawˬ ha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh naˬ kuiˬ htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Dawˇ ha hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shuˍ shaꞈ peuˬ taˍ ve awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ htawˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui htawˇ maˇ ca g'a heuˆ tuˬ awˬ pon, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ, ngaˬ hui g'a taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, naˬ gawˬ chehˇ ve, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, awˬ to chehˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ leh nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve a shaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Shiˍ taˍ leh te yaꞈ ve venˇbaˆ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve hk'aw g'a te yaꞈ ve venˇbaˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nyi ma dawˇ ha leh g'a hu ve chaw hui, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ hpfuhˇ taˍ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hpfuhˇ yuˬ taˍ k'o, nawˬ nyi ma dawˇ sha laˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Awˬ meh daꞈ daꞈ jaˇ, nawˬ sha jaˇ sha jaˇ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi daꞈ jaˇ naˆ sha jaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ law kuiˬ yoˬ, kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ nawˬ hpfuhˇ yuˬ taˍ k'o, neˇ haiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ g'a hpaw tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh hawˉ nawˬ bon laˇ ve k'o, Nawˬ nyi ma dawˇ sha la tuˬ yoˬ tuˬ yoˬ. Awˬ meh daꞈ daꞈ jaˇ, laꞈ sha jaˇ sha jaˇ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi daꞈ jaˇ naˆ sha jaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ law kuiˬ yoˬ kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi hk'aˬ ma daꞈ jaˇ le. Chaw yaˇ nyi ma htaꞈ ha lehˬ laˇ piˇ ve, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hpfuhˇ yuˬ taˍ k'o, nawˬ nyi ma dawˇ sha la tuˬ yoˬ tuˬ yoˬ. Awˬ meh daꞈ daꞈ jaˇ, naˆ sha jaˇ sha jaˇ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi daꞈ jaˇ naˆ sha jaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ law kuiˬ yoˬ kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ teˇ nyi le hpfuhˇ yuˬ taˍ-oˬ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ sha